Díomh a pháistí is mise múntóir Jamie agus in nómh tháinig chun túir a chruthú déanta as cruthanna trí. Ach ar dúspóra, tháinig chun fécint ar na rudaí difriúla a bheith ag teastáilt ag a baile chun an túir a chur le chéile. Beidh Líreacháin uachtar reoite ag teastáilt, beidh piece of Blue-tack nó piece of playdoh ag teastáilt, agus ar bár an túir beidh Marshmallows ag teastáilt. Ar dúspóra tháinig chun fécint ar an difríocht idir cruthanna dóití agus cruthanna trítí. So furas na Líreacháin uachtar reoite agus cursaíd le chéile agus tá an crut dóití seo déanta gom. Féad léad an aráilm cén crut é? Is carnóg é. Agus cé bhéad taobh natá ge? Chorómíd le chéile? Héan, dó, trí, cethair. Tá ceithre taobh aige. Agus tá sé cothairm agus níl ach aig a bháin is crut dóití é. An dara crut dóití ná an ceann seo. An féad le aon den aráilm cén crut é? Is tríntán é. Agus cé bhéad taobh natá ge? Chorómíd le chéile? Héan, dó, trí. Tá trí taobh aige, agus tá sé cothairm agus níl ach aig a bháin aige is crut dóití é. Now a pháistí, rinne mi sé gá crut trítí. Hanna féin, agus tá si don so. Fécar an céad ceann. Is cúb é. Agus an féad le aon den aráilm céan aig atá ann. Fécar an aig? Is carnóg. So is crut dóití atá mar aig don crut trítí. Agus cé bhéad aigeanna atá aige? Chorómíd le chéile. Héan, dó, trí, cethair, cúig agus sé. So tá sé aig ag an cúb. Agus is crut dóití atá an aig don na haigeanna don cúb. An dara crut trítí a rinne mé ná pyramid. So fécar an pyramid seo. Agus tá gá crut dóití mar aig aige. An féad le ráilm céardíad? Tá tríntán, agus ar bun tá carnóg. Agus an féidir in córamh lena chéile cé bhéad aigeanna atá ag an pyramid. Héan, dó, trí, cethair, cúig. Ar rás, agus chuir an marshmallow ar bár chun na Líreacháin seo a cumad lena chéile. So inis chun an túir a thógáil. Tháinig chun an pyramid a chur ar bár an cúb, agus tháinig chun féachint inis an seasaigh sé, ó tá sé an seasaigh sé ar rás, so tá túir déanta goin. Agus feicimid cé comhordas atá sé. So tá an túir beagnach 3 cm in airde. Anis a pháistí, tám chun dúshlán na thuairtíh. An féidir libh sé túir cosúla seo dhéanamh atá breis 3 cm in airde. Slán go fóil!